implementasaun projetu emerjénsia tantu iha nasionál no munisipál, daudaun ne'e atinje ona kuaze 60%. Kinta-feira ne'e, iha Parlamentu Nasionál, Ministru Obras Públikas Samuel Marçal afirma, projetu emerjénsia iha nasionál ho munisipál atinje kuaze 60% ona, maibé tanba klima la di'ak, entaun projetu balun mota sobu fali iha munisípiu balun. Balu 50, balu 40, balu 60%. Mas ita-nia kalendáriu ne'e, ita espera katak fim de agosto sira remata ona, ne'e iha parte de laran nian. Mas iha mós emerjénsia balu iha foho, balu foin hotu, mós o kalan ha'u rona balu mota sobu fali iha. Sira hotu. Tanba sira servisu hadau malu ho mota. Hadau malu ho udan, problema sira hotu la'o tarde, dala ruma iha mós problema sosiál balu, sira tenke rezolve. Balu la'o tarde, mas balu kuaze lubuk ida mak konklui ona 100%. Prosesu pagamentu. Husu dehan lori ita bá han sempre, ne'ebé, mas bá, la ona ka lae, bá han tiha lae, husu mak lubuk ida mak 100%, ha'u tanba lista, ha'u foti ba, foti ba klaru, no? Ba, lubuk ida mak 100%, balu 40, balu 50, balu 60, balu 90%. Balu maka adia de 20%, 30%, mas presu tidak balu tanba sira hotu udan mai, mota tuma fali, so. Oke. Bom, ini buat pasiénsia para o tempu sira pasti. Antes tama ba fulan Agostu tinan ne'e, projetu emerjénsia sira-ne'e tenke remata ona, liuliu iha nivel nasionál. Maibé importante liu maka servisu tenke la'o ho di'ak no kualidade. Tanba ne'e parte ida hodi prepara ba vizita Amu Papa mai Timor-Leste iha tinan ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.